Mi d akken ad ak-d-yexdem akka, akk mačči zeɛma ad t-ṭṭfeɣ dayi, niɣ ad t-demmreɣ, niɣ xedmeɣ-as akka. Nniɣ-as qqim. Ad ixdem akka, iɛawed nniɣ-as qqim. Après yeqqel yettwelleh-d ar ufus-iw. Iqqar-iyi-d sers afus-ik. Après d ixdem akka, nniɣ-as qqim. Netta ad iqqar sers afus-ik, zeɛma, sers afus-ik, zeɛma mi t-yessexdem akka. Awah, nekk chaque fois ad ixdem akka, s-iniɣ ad s-xedmeɣ akka. Reyyeḥ, ad s-xedmeɣ akka. Qqim, tma kcam ak d-xedmeɣ akka. Ça veut dire qqim, qqim tranquille. Umbeɛd, qqimeɣ-as. Umbeɛd ad ixdem akka inik. Après yettwelleh-d ar ufus-iw. Igumma ad ires ufus-iw. Chaque fois i d-ixdem akka, ad s-xedmeɣ akka. Nniɣ-as, mačči zeɛma ad t-ṭṭfeɣ dani. Qqim. Issakter-itent kan akken kan, yettwelleh-d ar ufus-iw. Yufa igumma ad ires ufus-iw. Chaque fois i d-ixdem akka, s-iniɣ qqim. Chaque fois i d-ixdem akka, s-iniɣ qqim. Umbeɛd, fkiɣ-as le temps. Umbeɛd ixdem akka inik, igumma ad iḥbes. Igumma ad iḥbes, ikemmel. Ixdem-iyi-d akka. Iqqar-iyi-d sers afus-ik, igumma, après ixdem-iyi-d akka. Ixdem-iyi-d akka. Akka, ah. Ixdem-iyi-d akka. Ixdem-iyi-d akka, iɛawed-iyi-d akka. Taweḍ? Sin iceqqiren, d arafal. Sin iceqqiren. Nekk qqimeɣ-as akka, taɛerṣet. Tessen taɛerṣet? Tessen taɛerṣet? Ur taɛerṣet tura. Ur taɛerṣet. Ulac. Ur teɛqer-ak, ur taɛerṣet. Awa, taɛerṣet tura tettḥussu. Ulac. Qqimeɣ-as akka, ixdem akka-ya. Iwet-iyi-d sin iceqqiren, ixdem-iyi-d akka. Qqim! Iwet-iyi-d akka. Ixdem, iɛawed-iyi-d. Qqim! Iɛawed-iyi-d akka-ya. Zid ak-d-iniɣ, iteddu ad d-irnu arafal wis setta, zid wwiɣ-as-tt-id sa. Sayiɣ, s-tt-id wwiɣ. Wwiɣ-as-tt-id sa, akka tesɛa l'élan, akka. Wwiɣ-as-tt-id sa, tdewwer-d, tdewwer-d akk. Iteddu ad d-irnu arafal wis setta, sdukleɣ-as rebɛa s yiwet. Wwiɣ-as-tt-id sa, nniɣ-as qqim, qqim. Netta ixdem-d akka, bac ad d-irnu akka, wwiɣ-as-tt-id sa, wteɣ-t ar dayi, wteɣ-t ar dayi. Wteɣ-t kan, jemɛeɣ-as rebɛa s yiwet. Iḥbes din. Nniɣ-as, aki-d, rnu-d akk. Après, ilɛeb-itt dinna, inek, ad k-iṭir. Nniɣ-as, mebla Rebbi ar d-dduɣ, ar d-gluɣ s Rebbi-k, ar ṭir. Akka, ar mebla Rebbi ar d-dduɣ, ar d-dduɣ kemmi, kemm ad d-dduɣ, akka, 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 direct. Ay, ma ṣafi, waḥda.